kannamme Sander Aalusta. Kannamme Sander tervittää. Tere, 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 kohu, tere. Tere, kandlemängu sõber! Kandlemuusika võidab iga aastaga ühe uusi sõpru ja väga tihti pärast seda, kui pidu on möödas, peo lõpus, tuleb mõni tore inimene ja küsib, kuule kandlemees, näita nüüd täpsemalt, kuidas sa kandlet mängid. Tahan ka hakata seda võrratud ilusat pilli kandlet mängima. Näita mulle palun kandlemees Sander, kuidas seda pilli mängida. Ja see video, mida sa vaatad ning veel mõned järgnevad videod, ongi sellised heategevuslikel eesmärkidel minu poolt tehtud videod, mis aitavad kandlemängu sõpradel õppida võrratu ja kauni pilli kandle mängu. See video ja need videod järgmised osad ei ole kindlasti selline spetsiifiline õppeprogramm, mille järgi peaks just kannelt õppima. Pigem ma näitan seda, kuidas mina kannelt mängin, millist stiili mina kasutan, sest on erinevaid kandlemängu stiil. Kandleme Sander alustab. Kandleme Sander tervitab. Tere, tere, tere. Ja kui sul on jäänud või jääb küsimusi, võid julgelt kirjutada silmani tuua @gmail.com ja lisainfot leiab ka minu kodulehelt Simmani tuo kannel. Aga alati meeldeti valmis kohtuma sinuga ja mängima kannelt, siis toredatel pidudel, olgu need sünnipäevad, jaanipäevad, suuremad kontsertid või mõned konverentsid või mõned raamatututustuse üritused, mida siis võiks kaunistada kandle kaunis kõla. Nii et kõik head sulle ja edu kandle mängus! Ise pidu möödus, nüüd me lõpetame. Tore, et sa tulid, kallis külaline. Tulevikus jälle, tore öelda tere.